Хакасияда чазыда, арығда, саста чуртапчатхан паза суғда чуртапчатхан хустарға аңнирға тус чағдап килді. Ағаа азынадох тимненіп, Асхыс аймаандағы аңҷы чон чарадығлығ пічіктерні итірче. Мында оларға иң пастап чир-чайаанның ис-пайынаң тузаланчатхан ӱчӱн 650 салковайға тиңнелчеткен албан тӧлеп саларға киректелче. Анаң 26 августтаң сығара 31 декабрьға теере олар Асхыс аймаандағы чазы тайғаларда силейге, кӱркӱге, кӱрлеске аңнирлар. Силейге паза кӱркӱге аңнирға чарадығ алза, пір хус ӱчӱн 100 салковай алылча. Ідӧк хысхы тусха теере олар чазылардағы торлаңаны ат поларлар. Ӧртектернің суғ кӱркӱзіне 31 октябрьға теере аңнирға чарадылча. Кічігдең сығара аңнанарға даа чӧргем. Ӱгреткен кічігдең сығара чӧрерге. А позым чӧрем. Ӧртектерде, суғ хазында. Да. Ағбан суғында можно. Асхыс аймаанда пӱӱнгі кӱнде 500-ке чағын аңҷы саналча. Сағам 478 кізі чарадығ алып алған. Аңҷыларымнаң хада. Чыл кӧрчезің, ӱс-тӧрт кізі. Кӧрчебіс. Аны чох тус полча хайди чӧрерге. Чай хазында там. Суғ хазында чӧрчезің, анда семьяны шашлык ит алып, анда. Анда пірее ӧртекті тӱзіп алып, вообще чӧрчезің. Закон хоостыра чыл сай аңнирға чарадылчатхан сас хустар кӧрімі алысча. Анзы олар кӧместең чітчеткенінең палғалыстығ. Кӧзідімге, пылтыр хастарға аңнирға чарадылған полза, пӱӱл оларны хайраллирға килісче.